IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nang ipaay ti Libre a birth certificate ti Civil Registrar's Office iti Siudad ti Laoag para kadagiti Ubbing masumrek ti nursery aging gana ti grade 1. Mabali na bumisita dagiti naganak iti opisina ti Civil Registrar's Office iti Laoag City Hall manipod alas 8 ti bigat aging gana alas 5 ti malem itang aldaw Mayo 29, 2026. Daytoy a programa ket tapno makatulong iti panagsagana dagiti Ubbing para iti panag-eskwela ken iti panakarehistro dagiti dokumento. Nang ipaay met ti panagyaman dagiti naganak gaputa dakkel daytoy a tulong ken pakalag-anan iti gastos para iti enrollment dagiti anak da. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.